ecche oi Jummo Times oi hoda honagan mul uddessogan olode idaning bibinno jagattun ekkan prochar soler hi Bodo Kachari Autonomous Welfare Council. Suot ei Tripura, Riyang and others bibinno jone je protinidhi naki jogajog gocchon, te Changmaguno torobottun sedokke ekkan prostab ejer jogajog guribatte. Ei senore ekkena bekkuno sidu clear guribatte mui Jummo Time-or maddhome ekkan janan dibatte. Siyen beparan olode mui jogajog gocchong Assammoi, Assamor bibinno netagunnoyo. Ghotonagan olode Hemanta Biswa Sarma, je Finance Minister, NEDA-r chairman, te ekkan tweet gocche de October-or 7 tarik 2020. Tweet-tan olode, "The state cabinet has taken two important decision." One, ek nombor olode, "Bodo will be the associate official language for the state of Assam." Dui nomboran, jennoi je soler, Bodo Kachari Autonomous Welfare Council outside Sixth Schedule area for welfare of Bodo community, particular Bodo community. Accha, ei iyen olode beparan. Te mui jogajog goranar poredi Assamot sittun je jegan hoboran, jokke ei tarar hiju ugrobadigunnoi je chuktibo oye, sot elode bortoman Bodoland Autonomous Territorial Council area-r baireo bibinno jagar Bodo ebong Kachari jigun agon, tarareo jahate Bodoland Autonomous District Council-or sei aotar moddhe rageni, mane satellite, se dokke ekkan system gurinei jiya jidu thedo sa, tarare senore ekkan ontorbhukto gorana. Se dokke gurinei ekkan chukti elo. Te ei senoi iyen ekkan prokriya. Te ikkunu jemon hi Angami Naga, 16bo tribes agonne, ei Cachar, Patharkandi, ei district-kunot. Jen nahi oi NC Hill ba oi Karbi Anglong Sixth Schedule area-r baire, senit plain area, sidu abar plain tribes, hill tribes, sedokke guri ST gune dibe part-e bhag goron. Se plain tribes hon sigun out of Sixth Schedule area sigunore. Ta hi gocchon idani, ei Riyang, Tripura ebong Chorai tinno tribes tara jogajog gocchon. Jogajog gurinei tara ikkunu sot ontorbhukto odakkoi. Te bagi tribes-unoi, jigun nahi je Angami Naga ba onnanno jigun tribes agon sidu, tarar boktobbogan olode, siyen olode sudu Bodo ebong Kachari sigunotte. Te hi obo goi suot? Mane prothom dophai tara je tribes-an change oi jebo goi, siyen obo goi de Bodo Kachari oi jebakkoi tara. Te ikkunu je Tripura ebong Riyang ar Chorai, ama Tripura olode alada ekko tribes, Riyang ekko alada tribes, Chorai Halam community-r ekko sub tribe idu Tripura. Te Rengegun, sei karone Rengegun, tara Tripurat sotontro ekko tribes, Riyang tribes. Mizoram, Meghalaya ebong Assamot Kuki tribes-or ekko sub tribes tara sidu alada. Te sen ekkan tara somossa. Te ikkunu Bodo gunnoi judi onnodi oi, te se Bodo sub tribe oi jibakkoi tara. Sen onek problem obo tarar khetreo. Kaje senotte mui ei se jaga sen gelle ui se Naga tribes-o, tara to onek educated Christian. Ei je Cachar ebong ui je Hailakandi sidu agonde sigune. Tara honne, na, sen no obo, ami do purogun ami nakos guri di. Ta ugune se jogdan guribatte chesta gotton, Rengegunor loiyo hoda hoyong mui. Renge leader jigun agon, se Kasara sidu, ebong Tripuri, sigun. Kaje iyen ekkan monot udi. Itihasot ekkena firi jana dorkar age. Bharotborsho sadhinota labor poredi 1950 Scheduled Tribe and Scheduled Caste se list oye. September 20 tarik 1951-ot The Gazette of India suot sedokke gurinei tara bar gocchon. Hon hon state-ot, hon hon jatto Scheduled Tribe. Ta iyot The Gazette of India, edokke gurinei tara se jegano bar gocchon. Te ikkunu iyot degana ama Tripurar khetre. Bobissototti Assamot je sigunor bepare sudu council area dugile goi mane Changma laboban obak sen no. Amar jati sotta, amar bhasha, huttun seni tige ragei paribong. Jemon dhoro Part 7, Tripura, ei je 1951-ot je Scheduled Tribe list bari. Iyot dega jatte se 51-o list-ot Tripura, Part 7, Tripura, hoibo tribe, 18-no tribes agon. Lusai, Mog, Kuki, Chakma, Garo, Saimol, Halam, Khasia, Bhutia, Munda, including Kol, 11 nombor Orang, 12 nombor Lepcha, 13 nombor Santhal, 14 nombor Bhil, 15 nombor Tripura, 16 nombor Jomatia, 17 nombor Noatia, 18 nombor Riang. Ei olode interesting bepar. Te suot sudu Tripura tribes-un. Jar phole 1951-ot je census list-ot onujayi Tripurat tribal je jonosongkha onek onek homi jeyonnoi. J.P. Mondol hoite arombo gori bibhinno kichu sei lekhok buddhijibi gune sen bikrito bhabe sen gocchonnoi, oi je gocchonnoi. Te senor mul karonan hi? Senor mul karonan olode Tripura, jemon Semacharan Tripura, Rebati Tripura, hill area jigune Tripura tribes, sigunei ekmatro Scheduled Tribe list-ot ontorbhukto elak. Te ikkunu Debbarmagun ikkunu tarao Tripura legon. Jemon Debbarma bracket-e hi legonnoi? Tripura community. Sedokkune tara legonnoi. Sei somoye tara baj oi jeyonnoi. Te seno iyan olode mor hoda noi, Semacharan Tripurar hoda. Semacharan Tripura বাঙালি বুদ্ধিজীবীদের শঙ্কার খেল, সম্প্রীতি বিরোধী। Te ekko article likkede Sinikok potrika ek somoy. Sot te hoye. Karonan hi? Tripur Khattriyo. Debbarmagun Rajbongshi tara nijerare porichoy didak Tripur Khattriyo. Jar karone hi hoye? Sigunot Khattriyo ebong Brahmon do sigun uccho bongso. Sigun Scheduled Tribe-o no obak, Scheduled Caste-o no obak. Kaje tara general. Jar karone 1951-ot ei Debbarma somprodaybo ST list-ot no udonor karone Tripurat ami jonosongkhai hinamo percentage-e hom dega jai. Jemon, 1941 census report-o, sokkene British period, Tripura rajar jug, sei somoyo Ingrejjune je ekkan survey gocchon census-or je, sodo hintu ei hinam hoide Scheduled Tribe list-ot sei Khattriyo hoine tarare ontorbhukto gora no oi. Kajei iyenor birat ekkan ji somossa oi dari paregoi, tribe list-ot no thebak, tara jokhon Boro ebong Kachari obogoi, language-ano sen obogoi, bhasagano sen oi jebogoi, tribe-ano sen oi jebakkoi, ei seni hoi ekkani problem age. Ta iyottun amar, ami do mui senotte Jummo channel-ore mui onurot gorim, karon ibe amar Changma channel. Amar nijo jattunor otitor je netagun agon, tararo hiju hobor, tarar je obodan, ikkunu nuo projonmor sikkito gune, po panye gune seni hobor no pan. Ei je tribe list-ot Debbarmagun je baj jeyonnoi, settun tulonar mukko bhumika har elo, mukko bhumika elode Sneha Kumar Chakma. Te ekku se Sneha Kumar Chakma, te hi gocche, te motamuti bekkune jogajog guri guroi. Ei hi nang hoide, ei tor alap alochonar maddhome Dillit hingiri hoda ho poribogoi. Se bek kiju drafting hoite arombo guri bek kiju jugor guri di jai. Tar pore te sen songsodhoni hodogot 1956. Ei je 1956, aro ekkan second order. Sot bare 1956-otte ei Tripura Debbarmagune hingiri utton. Ei je Part 7 Tripura, another item. Ei je iyot, A, 4 and 3 substitute. Agedi Kuki jeguno ei iyot hi nang hoide Kuki. Kuki genot, 3 nombor Kuki genot te sub tribe-un. Sokke sudu Kuki tribe-or te sub tribe-or hoda no elo. Te er poredi se sub tribe-un pura sot udi jeyonnoi. Te ei je 15 number, serial number 15, tribe list Tripura. Tripura sot hi oye goi? Sokkene sot hingiri jeyonnoi? Tripura or Tripuri, Tipira. Ei singiri hoine jeredi Debbarmagune 1956-ot tara list-o sommone, nole general-o jeyonnoi tara. Sedokke obosta. Te senor har obodan ekmatro S K Chakma. S K Chakma hole ami bekkune sini. Probato se, ei je hi nang hoide, ei Sneha Kumar Chakma, tar obodan. Iyot senotti, ei je, ei hi nang hoide, Rajbongshi, tara nijera, tara loge loge bagigunore Debbarma somproday jiyen nahi podobi grohon gocchonde, sigun bekkunore general baneyon hoide. Sittun Scheduled Tribe list-ot ontorbhukto goranar, sen hintu oi onnogune sikar gottok, no gottok ar no gottok. Hintu itihas tar papers-e hoide Sneha Kumar Chakmar obodan. Te kajei mui senotti ei bekkuno sidu mui ekkan onurot gurim. Ei je Hemanta Biswa Sarma, oi hi nang hoide ekko probhabsali, oi hi nang hoide montri, ortho, sikka hoite arombo guri sastho hoite guruttopurno doptor, sudu se no do prosasonik daitto, se somosto doptor, plus NEDA-r chairman, te poriskar gurinei te je gocche, te tweet gurinei janiye, ebong seni ami Hemanta Biswa Sarma sot gelei to ami pello, ba Assam je, se jegani gelei ami pei. Kaje ei jeganittun amar bibranto obar hono karon nei. Ei onege hobak Changmagune hitte jogajog no goron. Changmagun jogajog gotton, ami gocche. Bektigoto bhabe mui sidu mor porichito agon. Rengegunoreyo borongso mui bujeyong. Nagagune ba onno tribes-une tara buji, tara honne ei Bimala tui tarare ekka bujo. Er poredi sa. Ei je mui aro ekkena ei Sneha babur hoda utte jehetu, ami je otitteni itihas ami soron no guri, sen jadotte hub gom noi hintu harap. Netrittogani Changmagunor ekkan je agede, netrittogan omuge ei guri diye, sei guri diye, seni edot no tuli, bana jegani harap pani ami tuli di. Ei Tripurar sen olode tribe list-ot Debbarma somprodaybore je tulona, tar bhumika Sneha Kumar Chakma, sen ekkena guri hulung, aro onek hissu bepar age seno bepare. Jai hok, ei je Sukamoy Sengupta, 1974-ot Maharaja, Tripura Maharaja Pancha Tripuri Reserve Area ghosona gocche de. Ta amolot. Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahaduri. Te siyen Sukamoy Sengupta sei Pancha Tripuri Reserve bhangi di. Bhangi dinei hurustul oi jeyegoi Tripura rejjot, jonojatigunor moddhe, tribal-unor moddhe. Hintu disahin obosthai. Se disahin obosthat 7 April 1974 Agartala Community Hall-ot sorbodoliyo convention dakki. Honna dakki? Sneha Kumar Chakma, ahbahok. Te ahobban gocche de siyot CPI, CPIM, sokke TUJ, hoite arombo guri mane Upojati Gonomukti Porishod, bekkun elak, upojati bhittik je somosto songothonani bekkun elak, ahbahok elode Sneha Kumar Chakma. Te sodoi hintu tar prostab onujayi ei je hi nang hoide oi joint convener Nogendro Jomatia, te elo Tibujejottun, te ek somoy Judoramor probhabsali montri elo, Abhiram Debbarma, Bamfrontottun, te hi nang hoi teyo ekko probhato te ekko nei, teyo ekko probhabsali montri elo, tara dijonore joint convener gurinei siyot ekko andolon committee oye. Ebong siyot ek nombor siddhanto bole ser dofa dabi. Ek nombor olode matribhashay sikkha, di nombor olode tribal reserve ain punorgothon, khub important, tribal reserve ain punorgothon. Tin nombor olode sosto toposil chalu, ser nombor olode beaini hostel jomi pherot. Ei se Sneha babur ahobbane je meeting-o, sei meeting-o siddhanto oye ei je seran dabi. Ebong siyot joint convener Nogendro Jomatia, prakton montri, ebong prakton montri Abhiram Debbarma, tarare joint convener oye. 27 February 1975. Te ei je 6 June 1974 Mukto Songram Committee sokkene bhangi jeyegoi. Ebong sei andolonor phole hi oye, Sukhomoy Senguptor mane sorkar thonok nori jeyegoi. Thonok nori jeinei hi gocche, 27 February 1975 sokkene te hi gocche, oi Sukhomoy Sengupto সরকার তৃতীয় ভূমি সংস্কার আইন বিধানসভায় পাস করেন। 27 February 1975, Sukhomoy Sengupto gocche tritiyo bhumi sanskar ain Bidhan Sabhat pass gocche. Pass gurinei hi oyegoi, 191 tohosil ebong 140 revenue mouja niye upojati elaka, the Tripura Tribal Area hisabe ghosona di. The Tripura Tribal Area hisabe ghosona di. Siyen, ei je sen ghosona denar poredi, hi oyegoi, ei se 191 tohosil ar 140 revenue mouja. Ei senoi ecche bortomane Tripura Tribal Area Autonomous District Council area. Te soda hintu ei je guide gorana, tarare upodesh dena, mukho bhumika olode Sneha Kumar Chakma. Ei tar obodan iyen. Ami hintu Sneha babu ikkunu nei, ami puriyo felegoi. Ei Tripura rejjot mui senotte hongo, jidu jedung sar. Ei Tripura rejjot onekko MLA oyon, tar moddhe montriyo oyon, he? Hintu Tripura Changma jador moddhe ejer neta olode Sneha babu, Sneha Kumar Chakma. MLA ekkan jinis, montri ona ekkan jinis, ar neta ona aro ekkan jinis. Jar songothon shoktisali obo jei dolluor, te icche golle je hono manujore, je hono bektire MLA bani pare, montri bani pare. Hintu neta banade bari hosto. Ei se Sneha babu amar neta elo. Hintu hi goribo? Ama Changmagunor song no elo, ebong senotte ajo porjonto ami se Sneha babureo ami hi nang hoide upolobdhi guri no pari. Te hi guri jiyegoi? Kajei mui toma sidu onurot thebo de, ei tumi jehetu Chakma channel ibe, tar maddhome sei BDGA gun tarar itihasseni manujo sidu tuli dhorana. Karon tuli no dhorle goi, unpractical, osangbidhanik bhabe, abeg, emotion dine ekko jat dhori ragei no pare, unnoti guri no pare goi. Thik Sneha babu dokke practical o poribo, sangbidhanik goto bhabe amar fight gora poribo, lora poribo. Ta sidu emne soler, gelle helle onek alap alochona oye. Development Council, already Development Council chairman ghosonar bagi ebong prostabo age. Cachar ebong sei Hailakandi niye ekko sei jonojatigunor je ekko Development Council guribar se prostapona age. Ebong sei je henot Tripuri ebong Riangor moddhe member-oro prostab age. To tara hi nang hoide tara sini ei jadon noi. Mane tribe bilupto guribar pode jadon noi. Kajei amar ei jegani ei practical-o puribo, bishesh gurinei ei sikkito tommabo sidu mor ekkan onurot thebo de. Je hono hissu hobor phot guri bar guri pare. Mui do se tomar hobor no pang, more do onek guide goron. ei je net, internet, hi nang hoide se Google tuggle omuk somuk bepare. Tobu muiyo joddur parong guri sak, muiyo hille gade siyong je guri guri, erpor telephone, by telephone, over telephone mui hoda hoyong. Siyen Bodo Kachari je welfare, je Autonomous Council, siyen oi jara outside-ot oi Bodo Autonomous District Council-or baire agon, tarare sei outside-ot theleyo tara sujog subide jate je guri paronne, tara bhasha, kristi, sanskriti, ei senotte sen je gocchonne. Kaje sen temon hissu noi, amar alochonar maddhome, juktir maddhome bekkani amar gora poribo, sei abedonan mui ragem. Te aro onurot gurim mi, amar sidu jigun agon, ei Changma netagun, hi nang hoide Kacharot, mui hoyekjonore emne hoyong, oi tumi hoda ho, jogajog goro, te hono bepar noi, amiyo hoda hoye, ama montriboyo hoda hoye, sidugo hi nang hoide forest minister Porimol Suklabaidya, khub gom manuccho, bektigoto bhabe amar loi hub dol somporko age, ebong jibe nahi bhabi, sot ekko oi Development Council-o chairman jibe obo, mui nang no hom, sidu tar loiyo hub somporko gom, te iyo ekkan je gocche de hi Development Council-ot je olego judi chairman olego magene, te motamuti jidukko tribes agon, Chakma, Riyang, Tripuri milinei ei 16bo bile tribes agon, helle more holode. Hoide 16bo tribes ete mui bekkun hoite ham gurim. Sedokke ekkere te asha bekto gocche. Jai hok, ar hodagan no barinei, bekkuno sidu ei abedon thebo, tumi ringi so, ar mui hi hodu, ei jegani, oi hi nang hoide tarar Assamor jei tarar ikkunu Bodo Kachari se jegan, tumiyo bektigoto bhabe bekkani hot pei jebagoi, netot pei jebagoi se jegan. Aje jai hok, bekkunore abaro mor abedon janei noi, mo hodagan ei thum gorongor.